Кӑҫалхи вунӑ уйӑхра пассажирсене турттаракан транспортпа ҫыхӑннӑ 79 авари пулнӑ. Вӗсенчен 61 пӑтӑрмах Шупашкарта. Ҫакна шута илсе ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсем хулара ун таврашӗнче тата муниципалитетсем хушшинче ҫӳрекен автобуссене тӗрӗслерӗҫ. Черетлӗ рейд Мӑ-ҫиччӗ ҫул ҫинче пулчӗ. Ирхи тӑхӑр сехет. Автобуссен ытларах пайӗ темиҫе рейс тума ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Инспекторсем харӑсах ҫулӑн икӗ енӗпе ӗҫлерӗҫ. Пӗрисем хулана кӗрекен, теприсем хуларан тухакан техникӑна тӗрӗслерӗҫ. Чи малтанах документсене тимлерӗҫ. Пассажирсене турттарма ирӗк паракан лицензи, путевка, водитель удостоверенийӗ, транспорт юсавлӑ пулнине ҫирӗплетекен хут тата ытти пулмалла. Ҫак «Газель» микроавтобуса, сӑмахран, техосмотр кӑларман. Пассажирсене турттарма лицензи те ҫук. Унсӑр пуҫне йӗркене пӑсса автобус хыҫне фаркоп вырнаҫтарнӑ. Ку ҫиелтен пӑхса тӗл пулнӑ ҫитменлӗхсен пӗр пайӗ кӑна пулчӗ. Ҫак автобус ҫинче документпа пулмалла вун виҫӗ вырӑн пулмалла. Вот ҫакӑнта 13 вырӑнтан тӑватӑ вырӑнӗ ҫук. Ҫук. Водителе либо предприятие хӑй хӑйне май демонтировать тунӑ ҫак япаласене. Пассажир автобусӗсен тахографӗсене те тӗрӗслерӗҫ. Ҫак хатӗр водитель руль умӗнче миҫе сехет пулнине кӑтартать. Хӑшӗ-пӗри путевкине йӗркене кӗртсе ҫитермен. Паянхи куна илсен пирӗн ҫитменлӗхсем ҫак ҫынсене турттаракан автобуссем мӗнле? Вот ҫак тӗслӗхе илсен ҫак водитель ыран валли медосмотр тухнӑ. Ал пуснӑ медик, таса путевой лист пур, ыран валли ҫырса панӑ. Вӑл ыран уже, мӗнле каламалла, медосмотр тухнӑ. Ыран кун ҫитмен паян. Вот ҫавӑн пек ҫитменлӗхсем питӗ нумай. Йӗрке пӑснӑ водительсем тӗлӗшпе инспекторсем протокол ҫырчӗҫ. Рейдсем тӑтӑшах ирттернин усси пур. Пассажирсене турттаракан транспортпа ҫыхӑннӑ аварисен шучӗ иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 17% чакнӑ. Ҫапах та аманнисен йышӗ пысӑк пулни пӑшӑрхантарать. Пӗлтӗрхинчен сахалрах пулсан та икӗ ҫын вилнӗ, 66 ҫын ытла аманнӑ. Ҫав самантсем пур, ҫавӑнпа та ҫак мероприятисене пӗр кашни кун ирттеретпӗр. Аварисем тӗп хулапа пӗрлех Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Пӑрачкав, Елчӗк, Канаш районӗсенче ытларах пулнӑ. Инспекторсем таксистсене те тимлӗх уйӑрчӗҫ. Чи анлӑ сарӑлнӑ ҫитменлӗх – водительсем медицина тӗрӗслевӗ тухманни. Кӑҫал рейдсем вӑхӑтӗнче инспекторсем саккунсӑр тупӑш тӑвакан 60 ытла таксиста тытса чарнӑ, административлӑ явап тыттарнӑ. Ҫакнашкал тӗрӗслевсене малашне те ирттерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.